arvan küll, jah. Mulle tundub, et liiga palju minu kui sellise vähese kaupleja seisukohalt on neid kuidagi liiga palju. Et just nüüd isegi vaatasin selle ülemistega, siis nad tegelikult ju ise nad nagu need, kes neid siis ehitavad juurde ja et nad ise arvavad, et tegelikult neid on ju veel vaja, et neid nõudlust on et, ja tuleb järelikult juurde neid jälle, ma arvan, et täitsa hirmutab minu jaoks. Et. Liiga palju, aga tundub, et inimeste raha on igal pool nad ainult shoppavad. Kindlasti, nee, isegi võiks öelda väga palju. Kui ma õigesti mäletan, kas meil ei olnud isegi Euroopa mastaabis top ühes ei olnud, palju ühe elaniku kohta neid kaubanduspinda on. Ikka rohkem ma ei näe, et oleks mõtet ainult Tallinnas. No need tegib aina juurde. Et, noh, kõikides ei ole jõudnud isegi ära käia, nii et ma pakun, et praegu olid, kelle on juba piisavalt. Tumeni. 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 I am surprised, I'm Italian. There are not so many comparing the number of population in Italy in the same city. Ma arvan, et piisavalt ei ole just väikseid poote. Et kaubanduskeskusi on väga palju ja mina tegelikult hoidun kaubanduskeskustest. Tallinnas ma tegelikult arvan, et neid on palju sellepärast, et ma tahaks näha 10 aasta pärast, kas ikka jätkub igale ühele kliente. Ma arvan, et ei ole vaja, et pigem poed on kolinud internetti, et milleks siis seda suurt pinda üürida. Mina ei näe, et neid peaks olema rohkem, aga ilmselt neid muud kui ainult tuleb juurde. Ütleme siis pigem jah kui ei, aga ärme nüüd üle ka pinguta, et need pidevalt uuendamised ja juurdeehitused, et meie elanike arv siis hetkel ei tõuse ja ka samas suurte kaubanduskeskuste arv tõuseb, nii et. Ma väga eelistagi, kui võimalik, siis ma ostaks kõik asjad internetist, aga kui ma juba lähen, siis ma ei tea, kas Rocca Marasse või kuhugi, kus on kõik asjad siis juba ühe koha peal. Basically, from Cristina to Rocca al Mare. They are my favorite one. Nii, hakkame siis pihta. Muidugi me saaks ajakava probleemi kohe lahendada, kui me jätaks selle sessiooni lihtsalt vahele. Oleme lõpule lähedal, aga me tegime kompromissi, nii et hakkame ükshaaval lahtuma, et Guido on kõigepealt minemas. Kui kell saab 35, et siis ta tõuseb püsti ja läheb ära, nii et ärge võtke seda või lugupidamatus avaldust siin korraldajatele või kellegile teisele. Ja vaatame siis, kuidas me kulgeme. Selle teema lahendamises, see pealkiri, kui te oma programmi vaatate, on kaubanduskinnisvara areng, kas kinnisvaraturu stabiilsuse garanti küsimärgiga. Et nagu selgus, meid ühendas kohe see, et me keegi ei osanud seda tõlgendama väga hakata. Ja siis me keerutasime natukene e-maile ja vaatasime, et mis kellel südamel on ja sealt need teemad on tulnud. Lõppkokkuvõttes ikkagi me tõenäoliselt räägime pigem selles mõttes stabiilsusest, ehk siis, et mis selle järjepidevuse ja arengu tagab. Ja ma teeks ettepanek, et me hakkame nõnda pihta, et te tutvustate ennast nimet ja näod on küll ju kõigile sealt ekraanilt näha olnud ja kavas ka. Aga mis te praegu teete ja miks te seda teete oma ettevõttes siis, kui me selle piirangu tohime ka panna, et perekondlikud asjad hetkel kõrvali, et kuidas pihta hakata? Ma ei tea, võib-olla meie nagu tegevus on olnud viimasel ajal kõige nii-öelda nagu rahvale nähtavam, et seda ei ole vaja nagu väga pikalt kirjeldada, noh, pole ka aega, eks ole, et eks me oleme seda ülemiste keskust nii-öelda nüüd laiendanud, see protsess ei ole nüüd kaugeltki veel lõppenud, et nii-öelda tähelepanelikule külastel on näha seal palju selliseid nii-öelda asju, mida saab veel paremini teha. Et ega see on nagu Eestis asi, mida me teeme, edasi võib-olla lähme Lätis nii-öelda meie keskusi laiendama, eks me kaubanduskeskustega tegeleme. Midagi uut nüüd meil kindlasti Eestis plaanis ei ole ja ma arvan, et need eelkõnelejad, kes siin teleka vahendusel nii-öelda oma arvamust avaldisid, ega nad olid kõik targad inimesed. Et ega neid pindasid siia Eestisse rohkem nagu vaja pole. Ma mõtlen suuri kaubanduskeskus, ma ei tule siin ütleme hüpermarkite tasemel või lähikeskuste tasemele, et neid ehk ikka kerkib ja võib-olla mõnes väiksemas kohas mõni väiksem keskus, aga noh, kaubanduskeskus selles üksas kõige nii-öelda uhkemas mõistes neid vast enam ei tule, nii et ma arvan, et jah, et edasi me tegutseme Lätis, kuna seal on meie nagu peakontor Baltikumise
ja võib-olla siis, mida me oleme nagu mõtlenud, et selliseid suuri keskusi võiks ju veel laiendada mingi aasta 50 pärast, eks ole, et noh, eks seda me mõtleme ka. Et noh, see on see, mida me oleme viimasel teinud. Aitäh. Urmas. Tervist. Sügis on siis teadupärast tipude lugemise aegust. Eks me hetkel teeme siis kokkuvõtte, et mis me oleme selle aastaga teinud ja seame plaane siis järgmise aasta tegevusteks, et selle aastal põhiliselt me oleme siis panustanud oma kaupluste nii-öelda sisu uuendamistesse, tõenäoliselt olete tähele pannud ja silikaadi vanast säästumarketist ja praegusest minirimist enam niisama naljalt mööda sõidjate silma igarjuks, samaga pihlakas. Et oleme üritanud teha siis nagu ma panustada rohkem raha nagu siis kaubanduskeskkonna kliendile meeldivamaks muutmiseks ja rohkem kutsuvamaks ja rohkem nagu selliseks, et nagu klientika tahaks sinna tulla. Järgmine aasta ja samuti peame plaanima ka järgmise aasta tegevusteks, et järgmine aasta tuleb meil tükkmat töisem kui see aasta. On plaanis teha päris mitu suurt kauplust, riburadabid uuendada olemasolevaid ja ka siis teha paar sellist keskmine suurusega supermarketit juurde. Veel tegeleme sellega, et me oleme täna siin rääkinud sellest energiatõhususest laias ühest nurgast ja teisest nurgast ja meil on nüüd teravik on suunatud ka konkreetne tegevus, et me üritame oma külmasüsteem hakata üle viima CO2 peale, mis on niisugune küllaltki küsib väga palju raha, aga sel on võimalik väga palju raha lihtsalt kokku hoida. Et lühidalt ongi kõik. Kui ma tohin siin ühe sellise täpsustava küsimuse küsida, siis eks te teete osasid säästumarketeid ümber rimideks? Täpselt nii. Et kas see tuleb ka mingisugusest nagu tarbijakäitumise muutusest? Et inimesed on säästumarketina selgelt positsioneeritud odavama poena kui rimi? Või on see pigem mingisugune muu kaalutus, mis te seal mängus on? Noh, pigem me näeme seda, et tänane klient, kes täna külastab säästumarketit, me nagu vaatame seda hästi regiooni põhiselt. Et kui me näeme, et antud säästumarketi külastatud sees on, et me saame nendel pakkuda nagu natukene parema kvaliteediga teenust ja natukene paremat kaupa ja natuke teissugus sortiment ja kui see nõudlus on nagu jõudnud niimoodi kuskilt igalt poolt meie, et siis me nagu võtame selle piirkonna nagu rohkem sihikule vaatame, et kas seal nagu on pointi teha või ei ole. Ja siis sealt need otsused niimoodi sünnivadki tegelikult, et kui säästumarket töötab hästi, siis me nagu eeldame, et see minirimi peaks seal ka minema hästi käima. Kogemused on nüüd siis kahesugused. Aitäh. Kauri. Tere. Ma alustaks võib-olla sellest, et meie üldine suurem eesmärk on saada Eesti suurimaks jaeketiks käibe poolest. Et kogu meie tegevus just kui siis lähtub sellest, et täna paraku konkurendid ETK-s on veel ees, aga loodame, et aasta lõpuks või siis uue aastaga oleme me sealt nii-öelda möödas. Et sellest lähtuvalt meie põhiline tegevus täna on rajada uusi keskusi. Ehk et me saame ka ise aru, et see küllastumise moment millalgi saabub. Ehk et siis me just kui tõlgendame seda, et me tugevdame oma positsioone, teeme parematesse kohtadesse suuremaid kauplusi, ja püüame sellele võib-olla millalgi tulevale olukorrale seista tugevamalt vastu ja kasvada edasi. Et sellest lähtuvalt me võib-olla ei tee mitte väikseid plaane nagu järgmiseks aastaks. Järgmise aasta plaanid juba Tallinnas kaks suurt kolmeeksiga kauplust. Me pigem juba mõtleme, mida teha üle järgmine aasta ja nii edasi. Et oleme aktiivsed. Ja aitäh, järgmine on Ruben, et kui eelmiste meeste firma nimed kohe ütlevad, et millega tegemist on, siis Capfield võib-olla liiga palju ei räägi sellest, mis seal taga on, aga kui te mõtlete Nordet sentrumile ja Lasnamed sentrumile ja küllalt paljudele teistele kaubandusvaradele, siis siin on mees, kes nende taga tegelikult on. Aitäh, tere ka minu poolt. Jah, mina esindan siin täna siis kinnisvara omaniku, kaubanduskinnisvara omaniku ja nagu Aavo sa ütlesid, et meile kuuluvad nii kaks üks väiksemat mõõtu tagasi öeldliku kaubanduskeskust kui ka siis mõned ühe üürnikuga kaubandusoone, toidu poed ehituskauplused. Kokku on meil
kuus objekti ja kuskil 75,000 ruutüüritavat pinda. Et aga millega me tegeleme, siis põhiliselt ma võib-olla siin ütlekski, et kaubanduskinnisvara puhul on võib-olla oluline just see, et see kinnisvara omamine ei ole mitte niivõrd üüri kogumine ja just see energia teema, millest siin on varem juttu olnud, et hoonete haldamine ja hooldamine, vaid kaubandussoone puhul on just oluline see aktiivne juhtimine ja see on see, millega me olemegi viimased 2 aastat nüüd väga aktiivselt tegelenud ja mida me plaanime ka jätkata nüüd järgneval aastal ja ilmselt järgneva paari aasta jooksul veel aktiivsemalt. Nii et oma olemasolevate hoonete ja eelkõige just nende kahe väiksema keskuse, Norde sentrumi ja Lasnamäe sentrumi üks aktiivse juhtimise ja selle läbi kvaliteedi tõstmise. Ehk siis pakkuda kliendile paremat kvaliteeti nii selle toote kui teenuse osas, mis ta seal toones saab. Et see ongi siis meie tänane põhitegevus ja kui hetkel oleme siin ükste väiksemate tegevustega hoonete igapäevast pilti parandanud, siis järgmisel ja ülejärgmisel aastal me ilmselt võtame ette ka natuke suuremad plaanid, nii et kavatseme hooneid laiendada. Et me uusi kaubanduskeskusi ei ehita ja ma selles mõttes nõustun kindlasti Guidoga, et ei ole Tallinnasse uusi kaubanduskeskusi suuri ilmselt vaja, aga küll on vaja olemasolevaid kaubanduskeskusi kaasajastada, sest ostjad, tarbijad on oluliselt teadlikumaks saanud, nad on muutunud, nad oskavad küsida, on e-kaubanduse kanalid, et see kõik paneb meid väga aktiivselt mõtlema sellele, et mida ja kuhu areneda. Aitäh, me saime nüüd päris hea skaala, eks, et maksimaal on veel kohti, mida geograafiliselt täita, kellel on keskused, nad vaatavad, et kuidas ja kas neid tasub laiendada. Ja Rimi siis räägib juba, et siis kuidagi viisi seda võib-olla pinda laiendamata seal mingisugust keskkonda märgatavalt teissuguseks teha. Et kui me mõtleme nüüd korraks edasi sellele ajale, kus kõik kohad on võetud, kus ka Maxima programmi realiseerinud, et ja kus siis Oleg Kross ja kes iganes on siis ka sellesse kõige väiksemasse magalasse oma selle keldripoe paika pannud. Et mis edasi, et mis, kui te panaksite prioriteetide järgi paika või tasuvuse järgi paika, need toimingud, mida siis on tarvis teha just kinnisvara alaselt, kaubandus kinnisvaraga, mis need on? On nad siis energiasäästlikkuse teemad või mingisugused rahvaliikluse suurendamise teemad või mingite uute teenuste sisse toomise teemad? Võibolla alustaks, et ega me täna olemegi tegelikult seal, et kui me arutasime seda diskussiooni pealkirja, siis see on üsna siukene kinnisvara arendaja poolt öeldud seisukoht, et kindlasti hoone omanikule Ruubenil on ime tore, et meil on omavahel 10-aastane leping, teeb ära, ta peab natukene koristama midagi veel, aga põhimõtteliselt on rahumajas, et arendajatel on head pikad lepingud. Meil jaekettidena te võib-olla näete reklaami, et me võitleme vorsti hinna üle, aga tegelikult me võitleme nende asukohtade üle, nende üürilepingut üle, et ega täna tegelikult ei ole väga palju kohti enam, kuhu teha ühte poodi. Et sellepärast meil on see sama 3X-iga kauplus Pärnus, me peame viitama sellele, sest Tallinnas ei ole siiamaani olnud sihukes suurt krunti, kuhu me saaks juukse poe teha, et me oleme täna tegelikult ju olukorras, kus me ei vaata nii-öelda orgaanilist kasvu, vaid ei saa salata, vaatame üksteiste kauplusi, olemasolevaid konkurente ja kujutame ette, et kas seal on midagi võimalik muuta või kui toome sellest möödunud rahvaloendusest hea näite, Kärberi tänaval Tallinnas elab 15 000 inimest ruutkilometri peal, see on unistuste koht. Et saaks sinna kuskile teha meie poe, isegi väikse, oleks väga tore. Et täna enam ei ole lihtsaid sirgjoonelisi lahendusi, ongi vaja kõike mõelda natuke teistmoodi. Aga ikkagi selle juurde tagasi, et kui pood on juba olemas, siis mida seal tasub järgmisena teha, et äri parandada?
ma võin öelda siin omalt poolt, et tegelikult me peaks natuke jagama võib-olla kahte niimoodi sektorist ja selle kaubandus kinnis võrra, et üks on see toidupood, hüpermarket, millest siis siin Lauri rääks, aga teine on siis see, kõige kaugem ots on siis see nii-öelda unistuste kaubanduskeskus, nii-öelda see uus ülemisteeks. Et seal on see strateegiad on tegelikult väga erinevad, et kui kaubandus toidupoe puhul, siis see majaomanik ei saagi väga palju midagi teha, sest tal on üürilepinguga annud kogu selle hoone üürnikul üle ja seal ta nii-öelda vastutus lõpeb. Aga kaubanduskeskuse puhul kindlasti on nagu väga-väga palju asju teha, et see lähebki nendest kinnisvara tegevustest võib-olla väga kaugele, et see on marketing, see on üürisuhted, analüüsimine, et kes on su klient, et kui e-kaubanduse puhul on väga lihtne aru saada, et kes on klient, klient kohe paneb oma andmed sulle sinna kuskile nii-öelda e-poodi, et siis kaubanduskeskuses sa ei tea tegelikult, kes su klient on, et noh, siin on nagu neid samme, mida teha väga-väga palju. Ja kõik me räägime sellest, et need kaubandus nii-öelda ettevõtteid või noh, nii-öelda kauplus on väga palju. Aga et noh, kuhu nüüd see areng edasi läheb, et mida, mis need sektorid on, kus, mis seal kaubanduskeskuses siis veel hakkavad olema, et peale nende riide kaupluste, kingakaupluste, et see on üks asi, mida peab kindlasti mõtlema, kui kaubanduskeskust nii-öelda kvaliteeti tõsta, et need vaba aja tegevused. See tähendab, see väide ikkagi, noh, mõni siuke, ütleme ka, noh, ütleme, respekteeritud inimene võib-olla ütleb seda, et Tallinnas mahub nagu rohkem kaubanduskeskus ja noh, ma ütlen, et tegelikult ei mahu suuri. Ja noh, nüüd on ikka tuleb vaadata, et mida nagu siis sees teha, et noh, selges, et ühe külje pealt ei ole nagu Eesti demograafia teab, mis suurepärases nii-öelda tõusujoones, noh, need, mis siin naabritega toimuvad, need on nagu siuksed lühialised asjad, nii-öelda suhte küsimus. Aga siuksed fundamentaalsed asju, ütleme, see demograafia on kehva võitu ja ega ta väga paremaks ei lähe. Teiseks interneti kaubandus tuleb nagu peale, mis noh, ütleme varem või hiljem või nii-öelda tasapisi, nii kui krokodill sööb seda tavapärast jaekaubandus ära, et muidugi kaubanduskeskust omanikud, nemad noh, peavad nüüd mõtlema, mida nüüd selles keskuses ise teha, eks ole, et inimesed seal ikkagist käima jääksid ja kinnisvara nagu toodakse. Ja kindlasti on kaks asja, mis noh, praegusel ajal on kohe nagu näha ja mis nagu ülemiste keskus laiendus võib-olla isegi nii-öelda reaalselt meile kinnitas, et kindlasti on tohutult suure tähtsuse või olulise tõusuga toitlustuskohtade omamine keskuses. Et kui võtta nüüd näiteks siuke, noh, ütleme, Euroopas juba omatakse kuskil 20% pinnast on nagu toitlustus all, et meil on 7% ja kui me väärgu vaatame, et siis nad on tegelikult puupüsti täis. Ehk siis see nagu on see asi, mis on nagu kaubanduskeskuste eesmärk, et hoida inimesi kauem keskuses. Ja teine asi on selle keskkonna loomine, et kui nii-öelda teise põlvkonna kaubanduskeskused olid juba sellised suured, aga nende nii-öelda ülesehitus oli põhimõtteliselt kitsad või noh, natuke laiemad koridorid vasakul paremal kauplused, kus siis inimest nii-öelda siksak läbi läksid ja seda tehes siis lõpuks keskust välja jõudsid. Praegu on nagu siiski selle keskkonna loomine, kus inimesed saavad istuda, nad saavad kasutada mingid kaubandusvälised asju, olgu siis iPadid või kiiged või liudorud, mille hoida need inimesi sees. Et see on see asi, et ma arvan, et kaupluste nagu arvu ei ole nagu mõtet küll keskustel nüüd punnitada tõsta, küll on vaja, ütleme, seda keskkonda seal muuta. Ja see on, ma arvan, et kuhu lähemal ajal see kaubanduse teravik peaks minema, et kaubanduskeskus peavad lihtsalt sisult paremaks minema. Jah, nii et poode on Eestis küll, eks ole, küll kaubanduskeskus tase võiks olla oluliselt parem. Eks see tõde on nüüd siit ju igapoolt natukene välja tulnud, et kui nüüd vaadata jällegi jaekaupmehe poole pealt, et mida meie saame teha, noh, eks me võime panna ju poode tuled viled ja püüta teha seda niivõrd meeldivaks kliendile kui vähegi võimalik, aga kahjuks siis meie selle toiduahela kõige madalam lüli ehk teenindaja võib kogu selle mulle ühe laksuga ju pea peale keerata. Et tegelikult, noh, kuskil mingil hetkel me peame hakkama mõtlema selle, et me peame hakkama koolitama oma teenindajad, me peame nad panema inimestega suhtlema normaalselt, mitte normaalselt, hästi suhtlema ja viisakalt suhtlema. Ja siis see annab ka selle nii-öelda positiivse tuleme lõpuks, et miks pärast tahetakse näiteks minu poes käia. Et see on, see eelis peaks tulema ikkagi see lõpp, ütleme see jah, selle toiduahela madalama lüli, ehk et kassapida ja tegelikult määrab ära sinu poes käimise kogemuse väga suurel määral. Sealt tulevad need edased valikud, et kas ma nüüd lähen konkurendi juurde või ma ei lähe. Aga ja lõpuks on see, et Kross on päeva lõpuks on võitama keldripoodidega, ma arvan. Ma võib-olla täiendaks seda Ruubeni kategooriate jagamist, et ma olen nagu nõus, et me ei saa panna kõik ühte potti,
et väikest Krossi või Maximat ja Ülemist, et ma tegelikult teeks selle lausa kolmeks, et me räägime sellest toidukauplusest, me räägime Ülemiste kategooriast, siis me räägime sellest, mis jääb sinna vahele peale, ehk siis niisugune Sikkupilli, Magistraali, noh, seal Lasnamäe sentrum ehk, et kus on see toiduankur ja kus on üks 10,000 ruutu allüürnik ehk, et minu seisukoht on, et see on võib-olla siuke kõige haavatavam sektor selles nii-öelda võidujooksus, et küll see Ülemiste jääb ja ta on tugev ja küll jääb ka noh, meie toidukauplus inimeste kõrval, aga see vahepealne, kellel ei ole siukest väga noh, tugevat argumenti, on võib-olla see, kes tuleb. Ma arvan, et see argument on asukoht. See asukoht paneb paika, kes jääb ja kes ei jää. Muud lahendus siin ei olegi. Mm-hmm. Selle asukoha teema juurde võiks pärast poole tulla, kui me selle stabiilsusele ka lähemale saame. Te juba kergelt mainisite ka seda, et uued teenused, mitte ainult me ei räägi poodidest, eks. Aga võib-olla üks mõte käiks siiski veel ette, et jah, et tõepoolest, et poed on ju erinevad, eks, et suured ja väikesed ja edasi. Aga kui ma vaatan kõrvalt seda sektorit, siis kõiki ühendab see asi, et ka kõige väiksem pood tegelikult katsub sinna poe kõrvale panna veel midagi. Kas see on pangaautomaat või need Omniva postkastid või siis Tartus taskukeskuses perearsti keskus üleval, mis iganes. Et iga üks tegelikult noh, teeb enamat. Et millised teenuseid te näete, mis on tulemas üha rohkem kaubanduskeskustesse, kesklinnast ära või siis büroomajadest ära? Et noh, et restoranid on kohal, mis siis nüüd see järgmine on? Ja tegelikult on nad laiasas on nad kõik nagu kohal, eks ole, et viimane asi, mis on ütleme siukse noh, näiteks kust on nagu, kui me räägime nagu internetikaubandus ja jaekaubandus, kus on selle jaekaupme siis võitunud selle läbi selle kaubandus, on see, et on tekkinud ju põhimõtteliselt igasse siuksesse korraliku ka hüpermarketisse ja keskusesse nii-öelda Eesti Posti või siis kuidas nad ennast nüüd nimetavad, Eesti Posti või siis Itella pakiautomaadid, mis siis ütleme läbi interneti tellitava kauba tellijad ikkagi toovad lõpuks sinna kaubanduskeskusesse. Et see on nüüd üks teenus, mis on nagu viimasel juurde tulnud. Teise asju, ega ma nagu midagi nagu tahta ei oska, et noh, küll siin on kunagi proovitud teha perearstikeskusi kaubanduskeskustesse, on proovitud ka, noh, või vähemalt idee tasemel on raamatukogud tuua keskustesse. Eks need asju võib tuua, aga noh, paraku nende häda on see, et nad ei too nagu sisse. Nii et las nemad jäävad nagu odavamate pindade peale, sest kontoripind on lõppude lõpuks nagu odavam kui kaubanduskeskuse pinnade. Nii et jah, ma ei oska nüüd küll näha, et kus kohas see nüüd ütleme teenuste pakett nagu laieneb, et pigem on nüüd see, et sa püüad siiski kõike teenused nüüd ühe katusele tuua ja kui võtta neid kas või Ülemiste mastaapi, et siis isegi meil ei ole kõiki teenused, mida inimest vajavad meie katusel, nii et ma arvan, et siuksed tüüpilise kaubanduskeskuse sobivaid teenused me võiksime veel hankida, kui nagu oleks nagu pinda. Jah, ei oska rohkem mõtelda. Mm-hmm. Et hind on see, rendi hind on see, mis paneb paika. Noh, ta on küll, jah, sest tegelikult siuksed korralikud keskused küsivad ikka väikeste pindadest ikka väga palju ja noh, näiteks üks kindlustusselts, tema nagu argument, miks, noh, ma arvan, nad tegid valesti, eks ole, aga miks nad nagu Ülemiste keskust ära läksid, oli see, et nad rentisid nii-öelda endale hoone naabrus olevas Ülemiste Cityse, kus nad siis osutavad seda sama teenust. Noh, selge see, et seal oleks on hind ilmselt nende jaoks kuskil 3 korda odavam. Noh, võib-olla nad nüüd aasta pärast saavad aru, et see otsus ei olnud nagu õige, aga noh, see oli see kriteerium, mille järgis nad otsustasid. Et eks me oleme kallid. Rimi, Maxima, mis? Noh, siin ma, et sina saad öelda, et sa nagu raamatukogu juhul väga ei taha, et kui meil on mõned sellised väiksemad keskused nüüd öelda, siis ega mina raamatukogust ära ei ütleks või ma ei ütleks ära mingisugusest linnaosavalitsusest ja ma ei ütleks ära mingisugusest avaliku teenuse pakkumisest oma keskuse peal niimoodi, et mis toob ka mulle ühe lisaväärtus sisse nende inimeste näol, kes seda konkreetselt avaliku teenus siis tarbivad. Et eks, noh, see ongi jällegi suuresti asukoha põhine, et kellele, nii-öelda ema, kellele tütar, et meil siis
me enne sellist asja nagu ei välistaks, me hea meelega võtaks enda juurde, kui olla saaks. Ja me anname endale aru, et ega sealt nüüd väga tulukat äri ei tule, aga noh, et see on see, et kuidas on, et riigi raha on pikka veenike või? Et on nagu on ikkagi sul mingid teatud riskide garante maandabid asju. No ilmselt me vist paber maksuameti juurde tagasi ei läheks, et noh, see oleks see garantii, kuidas saaks inimesed poodi, et üks väiksed maksuameti kontorid, aga noh, me juba oleme internetis. Et... Aga näiteks politsei just hiljuti tegi ühte sellist üüripäringut, et tahaks saada just kaubanduskeskuses teeninduspind. Ei, nad tahavad, ega ma nüüd ütlegi, et nad ei taha, eks ole. Aga sest ega loomulikult raamatukogu, kui ma ütleks, et meil on mingi 1000 ruutu raamatukogu jaoks või 1500 ruutu spordiklubi jaoks, ega loomulikult nad tuleksid, eks ole. Aga kui me hakkame pärast seda asja nii-öelda arvutipidi kokku ajama, siis nagu ei tule välja. Et noh, see on see, miks nad ei tule, et ega ju tahaks nagu oleks nii-öelda tasuta pinda, võiks ju kõik need teenused kokku võtta ja ma ei tea, kuni kirik, kuni välja. Et noh, mida me oleme nagu teinud, et püüdnud nii-öelda jagada enda know-howd nagu ka allüürnikele, ehk et püüdnud panna selle kingsepa mõtte, et kui sa peale selle oma kingsepa teenuse võibolla natuke keemiliselt puhastaks või triigiks ja teeksid veel seda ja kolmandat asja, et siis sa muutud atraktiivsemaks ja see sama Smuuli tänava pood meil, noh, selles mõttes see äri, see väike äri töötabki seal, et ta natukene laiendanud oma pakutavate teenuste hulka ja ma arvan, et see on ka see, kuidas, noh, kui me Urmasega oleks kõrvuti, et noh, see ongi nagu vaja mõelda neid väikseid asju rohkem kokku panna ühele pinnale, et see on see eelis. Ma ütleks, jah, ma nõustan selles mõttes eelkõnelejatega, et kaubanduskeskusest ilmselt tulevikus saab rohkem selline nii-öelda piirkonnakeskus või mingi kogukonnakeskus, et ilmselt see koondubki endas oluliselt rohkem nii-öelda teenuseid ja pakkumist, kui ainult siis koht, kus sa lähed omale rõiveid ostma, et see on, ma arvan, see tuleviku võti, et peab olema hästi painlik, et me ei saa enam rääkida sellisest 10-aastastest lepingutest, on ilmselt teatud mastaabis ikkagi jäävad need ka kehtima, aga kaubanduskeskus peab olema painlik, et ta saab võtta endale vastu sellise uue mõtte, uued ideed, mis iganes, et peab olema kogu aeg pidevas muutuses. Ja ma arvan, see ongi see võti tegelikult, kuhu me peame liikuma, et on need siis mingisugused, miks mitte ka tasuta pinnad, et ma arvan, et ka see on tegelikult reaalsus ja me omalt poolt täna ka tunneme seda, et kui meil on valida kaks üürniku, keda me sisse võtame, siis me ei vaata kindlasti mitte ainult seda üürimakset, mida üks või teine maksab, vaid vaatame seda kvaliteeti, mida ta toob keskusele juurde. Ja kui on väga selge nägemus, et üks üürnik toob lisa kliente, kes muidu võibolla keskus ei tuleks, siis me kindlasti teeme selle otsuse niipidi, et võtame üürniku, kes maksab vähem. Ma nagu oma mõttes ei, et äri on valest aru saaga, et ütleme kaubanduskeskuse nii-öelda rendipind on suur nii-öelda enampakkumise nii-öelda platform, et kes rohkem maksab saab, aga on teatud rendihinnad lihtsalt välja kujunud ja noh, loomulikult kui me võtame, et me teeme siin ülemisesse 8 ruutmetrise laste mänguma, mis on tegelikult nagu keskuste mõistes ikka väga suur, et noh, selgelt me küsime renti ju 2 eurot ruutmeter umbes. Mis noh, ei too igal juhul tagasi oma investeeringud, nii et muidugi, et üks külg on see, et sa pead ikkagi leidma neid ankrud, kes küll võibolla maksavad vähem, aga toovad inimesi sisse, aga need nii-öelda avaliku teenuse pakkud nad ei maksa, aga nad tegelikult ei tooga eriti inimesi sisse, et jah, et kui siin öeldi, eks ole, et kui oleks kõik nii-öelda paper teenused maksuametid, siis võiks ju neid putkasid igale poole teha, aga noh, parem, kus avalik teenus on nii palju nagu internet ära läinud, et neid nii-öelda füüsiliselt tarbevad inimesi on ikka, noh, jääb järjest vähemaks. Meil on selline kogemus, me majandame seda Postimaja kaubanduskeskust ja see on niimoodi planeeritud, et all on kaubandus ja üleval on kontorid ja kõikide mõte oli, et noh, et see on hea koht kontoriks, eks. Ja siis, kui läks rentimiseks, siis selgus, et rentnikud ei arva niimoodi. Et kõik teid erinevad põhjendused toodid, miks seal kontor hea ei ole. Kõik olid irratsionaalsed põhjendused või suurem osa. Aga väga suur huvi oli igasugust sellist teenusepakkujate poolt. Spordiklubid, restoranid, kõik see muud, eks. Ehk siis, et tõepõrst see küsimus, kui sa kuidu hakkasid just rääkima, siis ma ei ka mõttes, et sama asi, et mingisugune selline
nagu ka mentaalne veelahe on, et ongi keskus, kus on mingisugune selline ajaveetmise temaatika rohkem ja nagu töö tegemist teeks mingis teises kohas, mis on asjalikum koht, et võib-olla ahvatlusi liiga palju ja mis iganes. Vaata, kui siin üks küsimus võib-olla, mida sa hiljem esitad, on see nii-öelda kaubanduskinnisvara nagu stabiilsuse küsimus. Et ma arvan, et siin tuleb see asi välja, et kaubanduskeskus, kui ta on pandud püsti õige koha peal, ta on väga stabiilne. Temaga ei juhtu nagu mitte midagi, kui see ise nagu väga nii-öelda lolliste näppu ei lõika. Nüüd büroohooned, nemad on nagu väga nagu sellised liikuvad, seal tehakse ka lepingud lühemaid ja noh, näiteks see Postima, kui sa mainis, ma arvan, et siin on selgelt üks asi, et see hoone ei ole nii-öelda office-pinnana väga nagu prestiisne, et ta ei ole nii-öelda, ei lähe nagu CBD väärtustega kokku ja samas on, ütlen, parkimine seal hästi nagu kehvavõitu, nii et noh, sellepärast need inimesed sinna ei tulnudki, eks ole. Ja see stabiilsu mõttes ongi nii, et kontorihooned ei ole nagu väga see asuga kesksed. Nad võivad olla siin, võivad olla natuke seal, kui kuskil, ütleme, keegi teeb nii-öelda parema pakkumise mõne parema koha peale ilusas hoones, et see nagu võtab selle stabiilsuse nagu rendilandjad maha ja näiteks, aga nüüd selle keskkonna juurde tagasi tulles, et mis noh, mida te, näiteks Ülemiste City teeb väga tänuväärselt teed just selle mõttega, et kui kergivad üldiselt büroohooned niivisi, noh, kus on plats, teeme, eks oli ilusa hoone, aga nagu seda keskkonda ei looda ja ma arvan, et Ülemiste City üks nagu sellised nii-öelda tuleviku plusse, miks sealne kinnisvara omanik võib tunda ennast üsna stabiilse kinnisvara omaniku on just, et sinna keskkonnale on nagu rõhku pandud. Ma ütlen ka, kui Ülemiste keskus on tegelikult üks selle keskkonna osa, aga nii, et keskkond on ikka see, mis nagu paneb sellele varale nagu stabiilsuse pitseri peale. Mm-hmm. Kui nüüd astukski siit edasi selle stabiilsuse juurde ja nõudluse juurde, siis mida ma näen kinnisvara tehingute nõustajana on see, et kaubandus kinnisvara on kõvasti nõutav kui miski muu. Vaatasin enne siia tulekut täna uvi pärast Katella andmebaasist, võtsin välja 50 linna, suuremat linna, pealinnad seal lugas, et mis siis nagu inna vahe on, et kui on mingisugune kõige parem kontor, kõige parem kaubanduskinnisvara. Kõikides linnades, mida vaatasin, oli kaubanduskinnisvara nagu tublisti nagu parema, madalama yieldiga, siis kallimalt müüdud. Välja arvatud kaks linna, need olid Jyväskylä ja Tallinn, kus millegi pärast on siis see nagu prime kaubandus oli vähekene nagu odavam kui kontor, aga no ilmselt on see seotud mingisuguste viimaste tehingutega, et siin on mõned büroohooned väga kallilt võib-olla ostetud, et ennast hinda arvestada viimasel ajal. Et miks see nii on? On see ainult asukoht, mis määrab lõpuks selle, et kaubandus on ikkagi nõutavam, kaubandus maja on nõutavam kui büroomaja. Ma arvan, et see on üks asi, on tähendab asukoht teha, aga noh, selge see, et büroo pinda on odavam ümber kolida. Et noh, ütleme nii, et kui siiski nagu asi nagu töötab, eks ole kaubanduskeskus, siis kaupmees, kes on teinud siin investeeringu, mis nii-öelda heal juhul tuleb talle tagasi 3-5 aastaga, et noh, siis ta lihtsalt ei lähe juba sealt ära. Aga büroohoonetes on ikka nii, et kui kuskilt nagu midagi odamat tulgu, olgu see kas või makromajanduslik, et näiteks minu arust, noh, ma ei tea, kontorid kolivad sinna, kus on võimalik odamalt tööjõudu palgata, nad kolivad ja see kolimine ei ole tegelikult noh, märgat või noh, väga kallis asi, et see liikuvus nagu kontoripinna oma, et teil on nagu ütleme, või liikumise võimalus on oluliselt nagu suurem kui kaubanduse tegijad, sest kaubanduse siiski, noh, kui ma näiteks ütlen, et korralik kauplus investeerib oma kauplusesse kuskil 1000 eurot ruutmeetri peale, puhtalt nagu kaubandussisustuse peale, siis seda investeeringut nagu niisama maha jätta nagu ei tahet, et pigem nagu punnitakse veel, eks ole, ja need otsused lahkud tulevad ikka natuke raskemalt. Ma võib-olla võtaksin sõnasabast kinni, et loomulikult me nagu investeerime sellesse asja ja tõesti võib-olla miks kaubandus on nagu stabiilsem, et noh, piima ja viina on ikka vaja, et noh, ostame odavamalt, aga küll me nagu ostame, et noh, kontoritega need on nagu vähem tööd, anname nagu lihtsamalt ära, aga noh, mul on võib-olla lihtne öelda omamata pinda suures kaubanduskeskuses, aga kohati nagu jään mulje, et need ankurüürnikud või siis meie konkurentide lepingud kaubanduskeskuses on just kui nagu abielud, mida ei või nagu lahutada.
ma küll kutsuks üles , et kui keegi tunneb nagu , et üürileping hakkab läbi saama , et me võime vabalt diskuteerida , et võib-olla vahetaks kellegi välja kuskil , et ma ei garanteeri , aga noh , me täna ei ole kuskil , võib-olla ühel päeval jõuame , et noh , ma arvan , et arendajad ei peaks samamoodi olema nagu kindlalt , et noh , mul on alati ETK , siis mul peab alati ETK jääma . Ma arvan, et siin on see asukoha küsimus , et see stabiilsus on selles asukohas kinni , et kui see on õige asukoht , siis võib jah , seal olla täna Rimi ja homme Maxima , et kui see on halb asukoht , siis noh , see nii lihtne ei ole . mis teine asjaolu selle kaubanduskinnisvara puhul on , et üldjuhul on kaubandushoonete või noh , kruntidel ka teine kasutusotstarve , et sinna on võimalik alati ehitada büroohoone või korterelamu . Kui sul on kuskil büroohoone või mingi laohoone , et siis sinna üldjuhul ei saa ehitada korterelamut või kaubandushoonet , et võib-olla on see üks nagu niisugune väike tagamaa , et miks see stabiilsus seal on , et . Meil on üks klient , kes on mingi vast juba 5 või 6 põlvkonda on see perekond olnud kinnisvaraäris . siis ma küsisin neilt sama küsimuse paar päeva tagasi ja see vastus oli minu arust täiesti ootamatu , ta ütles , et jaa , et vaata , poest sa saad aru , et kuidas poel läheb . ta näeb käibenumbreid , värke , aga siis , kui sul on nagu tööstusettevõte vabrikus sees , siis sa saad alles viimasel hetkel aru , et on jamaks läinud . et noh , niisugused lisaargumentid ja kõik muud asjad , mida ta nimetas , olid need ka , mida te esile tõite , aga see oli mulle nagu üllatus , et see suhe rentnikuga on nagu teistmoodi , kuigi noh , võiks ju küsida ka vabriku kohta , et kuidas sul läheb , aga ju siis seal mingisugused asjaolud on , mis seda esile ei too . kaubandushoone puhul võib-olla on oluline ka ikkagi tänase lepingu pikkus , et büroohoonete puhul on üürnikke üldjuhul rohkem , üürilepingud on seal 5-aastased võib-olla keskmiselt , aga kui me räägimegi mingist ühe üürnikuga toidupoest , on see siis ükskõik , milline nendest võib-olla 5-st Eesti turul tegutsevast , siis üldjuhul on see ikkagi , leping on selle grupi ettevõttega pikk leping , et siis sa ostad seda finantsriski nii-öelda , et see on võib-olla see koht , et . ega see , kui kaubanduskes- , ma ainult viimase asja , siis ma olen minema . ei no lihtsalt sinu kommentaariks , et ega ütleme , hea kaubanduskeskuse omanik ega väga ei ihka neid pikkaid lepinguid . et ma tean , et finantseerijad , eks ole , nemad pigem küsivad , et anna mulle 10-aastased lepingud , eks ole , et siis ma panen raha sisse . noh , meil on see nagu oht , et ikkagist kaubandus on niisugune , noh , kuna pinda juurde ei teki , eks ole , et ta on küllaltki nagu arenev asi ja kui nüüd ütleme , mõne väikse nii-öelda monobrand poega teha , ütleme , 10-aastane leping , eks ole , siis tegelikult 5 aasta pärast see asi ei ole enam moekas  et noh , hankrutes see on võib-olla teine jutt , eks ole , et toitu ikka nagu ostetakse . nii et meie nagu pigem tahame teha niisuguseid , ütleme , vähemaid lepinguid ja sellepärast nagu niisugune turg on enam-vähem leidnud sellise mõistliku kesktee , kus ütleme , rentnik nagu saab oma korraliku investeeringu tagasi ja meie saame tagada endale ka sellise nii-öelda paindlikkuse , ehk siis kuskil 5 aastat on see asi . et kui keegi nüüd , ütleme , küsiks meie käest nagu 7-8-aastast rentnikku ja noh , tegemist ei ole siis ankruga , eks ole , et pigem me nagu ütleme ei , kuigi samas pangahärra võiks mulle soovitada , et muidugi tee kauple veel pikemaks . ja no eks see mõjutab ka hinda just siis , kui on vähe rentnikke , monorentnik , eks , et siis täitsa selgelt ikka pank annab ostjale paremad tingimused , kui leping on pikem , et eks see reguleerib . meil on jäänud 7 minutit ja natuke peale , et võib-olla on see hetk , kui me saaks ka avada nüüd saali küsimuste ringi , kui neid juhtub olema . nii , neiud mikrofonidega , palun siia alla , palun , jah . päris esimesse ritta , palun . kuidu pidi minema ? ta ei taha küsimustele vastata . tal oli kell . aitäh , Arto Aas jätkuvalt . Esimese asjana tahaks öelda , et väga hea , et vaba konkurents seda omavahel möllata ja tarbija on kindlasti õnnelik , et tuleb uusi pindu juurde , et tuleks ka rohkem kaubamärke juurde ja annaks jumal , et riik või kohalik omavalitsus ei hakka siin jälle midagi reguleerima või mingi muu võitluse käigus kaubanduspindu välja suretama . aga küsida tahtsin hoopis nagu lihtsamalt , ei ole väga tõsine küsimus , mis puudutab klienditeenindust , siin oli korra juttu , et olen päris mitmel korral ehitusmaterjalide poest minema läinud , ostu sooritamata jätnud , sellepärast et ma ei leia klienditeenindajat . või siis , või noh , isegi kui leian peale pikka ostmist , siis ta nagu kergelt irvitab mu küsimuste üle . ja ma olen mõelnud , et noh , ma ilmselt ei ole ainus , et kui suur kasutamata potentsiaal kõikidele K-raudadele ja Bauhofidele .
et täna küll siin ei ole vist ühtegi ehitusmaterjalide esindajat, aga ja natuke sarnane on toidupoodidega, et selge. Et toidupoodides ma saan küll selle ostmisega ise hakkama, aga mind hirmsasti häirib, et ma peale pikka tööpäeva lõppu pean seal kassa järjekorras seisma, et ma olengi ise nuputanud, et kas see on paratamatus, et ei ole inimesi, on see hoolimatus, et ei huvita, et klient seal seisab 15 minutit järjekorras, või on see kaval plaan, et ma seal järjekorras olles veel viimasel hetkel loobiks siis neid emotsiooni osta sinna kärusse. Ja päris tihti tunnistan mina jällegi õhtusel tipptunnil pigem ei lähegi poodi. Vahet pole, mis pood see on, et ma otsin seda muud hetke või ma ei tea, lähen söön väljas hoopis toidu ostmise asemel. Et aeg on nagu nii väärtuslik, et äkki oskate kommenteerida seda tarbija ja klienditeeninduse osa. Mis see tulevik on, kas läheb automaatseks, käin ise oma selle piivitajaga ringi? No siin puhul nüüd kommenteerides, et jah, tegelikult on meil konkreetselt on kohutav personali puudus. Ja ongi niimoodi. Tallinnas meil on täitmata mingi 100 töökohta, et see on suur auk, mida täita. Kuidas siis nüüd üle, siit nagu haagub nüüd kaks asja, eks ju, et selleks, et teha nüüd seda ostuelamust nagu kiiremaks, meeldivamaks, siis ongi üks võimalus on teha need nüüd lisiteenuslikud kassad, mida nüüd Selveril täna on, ma tean, töötavad ägedukalt. Ja teine võimalus, miks ma ütlesin, et Kross Keldripoes lõpuks võidab, on see, et tarbija lõpuks valib omale selle nii-öelda mugavustsooni poe, kus ta läheb lihtsalt sinna poodi ja ostab oma asjad sealt. Ja see turg tegelikult lõpuks paneb paika ikkagi, et kui ma arvan seda, et kui sinusugused inimesed on tästi palju, kes leiavad, et kuradile see suur keskus, ma ei hakka sinna sisse oma aega raiska minema, kes hakkavadki käima lähipoese, siis suur pood peab lõpuks hakkama sealt oma eraldusi tegema selles, et miks pärast niimoodi on. Ja see on ka see, nagu mina näen, tuleviku suund tegelikult täna ongi nagu sinnas suunas, et me kõik läheme mugavamaks ja me keegi ei taha tegelikult see suures keskuses aega viita niisama, et ma tahaks ruttuma piimaleiva ja saia ja keeduvorsti võtta ära koju minna. Ehk et need kodu lähipoe kontseptsioonid, need nagu ma arvan, et lähevad ikkagi lähiajal nagu tõusud rendis hakkavad üles pole ronima. Just nimelt see mugavus. Aega ei ole kellelgi, ma tahan kiiresti käia seal poes. Urmas on selles õigus, et ma arvan, meie mõlema ja tegelikult, meid on turul vist 6 suuremat pluss siis üks 15% siukesi väiksemaid proovijaid. Ega unistus ei ole kaubanduskeskuses selles mõttes olla, et meie näide ehitajate teel hakkame ehitama oma kauplust, et inimene saaks tulla kiirelt sisse ja kiirelt välja, et teisipäeva õhtul ei taha sa minna suurde keskusesse taha nurka, et sa tahad käia kiirelt võtta selle asja ära ja minna. Ja samamoodi, meil on 6 tegijat, sul on 100, meil on 100, meil on sadu töökohti puudu, et tegelikult siin kinnisvara arendajatele see sama kuum teema nendest üüriasjadest, et inimesed ju tulevad maapiirkondadest Tallinnasse, et samamoodi nagu ka meil töötajad liiguvad nagu rohkem Tallinnasse, kus on kauplus, et oleks mugavalt võtta kuskilt üürikortereid, me võiks täitsa nagu arutada seda teemat kellegiga, et mitte rääkida ainult nagu ühte korterit, mitte võib-olla 100, aga mugavalt 10-5 niimoodi liikuda. Ja muidugi tuleb ka impulsi osta teha selle mõttes, me teid hoiame kõiki sellet, aga ühel päeval ma tean, et minu kolleegid kuskil ettevõtte sees või teistes riikides nagu söövad minu tööd, ehk et Lätis ja Leedus meil töötab e-kaubandus, ilmselt ühel päeval jõuab ka siia, et see on selline maa, mida ei oska ennustada, mida see tegema hakkab. Ma ütleks siis omalt poolt nii-öelda kinnisvara omanikuna või kaubanduskeskuse omaniku esindajana, et see on täpselt, ongi meie probleem. Et meie eesmärk on see, et kõik kauplused pakuksid võimalikult kvaliteetset teenust, et toidupoed samamoodi. Ja see ongi see osa sellest kinnisvara omamisest, mis ei ole nagu kinnisvaraga seotud. Ehk siis meie niimoodi oleme alustamas seda tagasihoidlike keskustega, aga suured keskused Rokkalmaare ülemiste teevad seda juba aastaid, et nad harivad oma üürnike. See on igapäevane tegevus, väga aktiivne tegevus. Aga mida ma veel ütlen siin just selle sama e-kaubanduse kohta, et ilmselt see on ka üks osa, kuhu nii-öelda see kaubanduskeskuste areng liigub, et inimene tulevikus ilmselt jätkuvalt ta ei pea minema poodi, et ta läheb sinna poodi, kui ta tahab. Ja see ongi see, võtab kokku selle, et me peame pakkuma midagi enamat kui lihtsalt maja ja neli seine. Et minu poolt hästi lühidalt, et see tundub, et see ei ole nagu kinnisvara teema, eks? Et poe juhataja teema.
aga mehed võtsid kohe selle teema üles, kui me alustasime seda e-maili ringi. Ja just selle nagu aspekti pealt, et nüüd, kus see ekspansioon saab läbi, noh, et see on see koht, eks, kus me nüüd eks ju keskendume, et kuidas seda keskkonda niimoodi sättida paremaks, et see hakkaks tõmbama kaasa nagu teenindust ja kõike muud paremaks. Eks. Need on seal nagu seotud asjad. Üks küsimus on veel võimalik, kui seda on. Ja hästi lühikesed vastused. Ei ole. Siis oleme lõpetanud enneaegselt. 33 sekundit on enneaegselt. Täienduse teeks, ma arvan, et sihuke tagamõte, mis ma arvan, on sihuke suuremaks arutluseks, et me räägime, et jaekettid muudavad kaubandusturgu. Eks näis, kuidas see minema hakkab, et koostöös Rande Tuulbergiga me hakkasime ehitama endale logistikakeskust, mis Rimil on olemas ja ilmselt ehitavad ka teised jaekettid varsti. Et huvitav oleks vaadata aasta võib-olla kahe pärast, mis see, et jaekettid omavad oma laopindu, tähendab logistika kinnisvarale. Just, aga kui te müüma hakkate, andke meile teada, et me oleme väga huvitatud. Me pigem ostame nii, et kui keegi tahab müüa, siis me ostame kinnisvara kokku. Aitäh! Aitäh! Nii, aitäh panelistidele!